Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 17 tut 10 cì kèní 13 cì vdòng taq kèní íe. Coqcv́n pèlàí ang svng, inìnø dvrá svràrìí pàwálv́m Eliya nø vsvng dí ràe wae ma a lòe. Yesuí vtà ngò nø Eliya ni jø̀ngjǿng dì daq nø pv̀n vrv̀m shvngbe vrá dvcøp shvzøngà daqòe. Ngàí v̄l nìni Eliya nø vdíshaq í we angmaqí ang svng mv̀mshv̄l lò. Angmaqí wá mvyǿ dø le ang svng wà bøà. Welòng dø tiqdvchá vsvng angcè pè ngà gø angmaq wur taq dvshá yv̀ng tø̀nshìlv́m í longe a lòe. Wekvt wa ang nø tìløp Yohan kaq wà we svng coqcv́nrìí cing bøà. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shøn mvyøng we taq kadvdvtshú Eliya nø ang zúnshì we rvtø̀ pùngbv̀ng dvtv̀n yv̀ngò nø tuqbùm ràrì kaq dvbvng yv̀ngà. Ang shø̀nkà nø svmì mvlv̀m dø kùngà v̄le. Eliya svng nø svmì mvlv̀m gurhumhumò nø muqlàng svng vbùn yv̀ngà. Vshø̀m nǿng shø̀ mvzaq yv̀ngì we Eliya kv́mnøt í røtò ke shø̀ zaq yv̀ngì. Eliya nø gvray mòngkà dvshvng we taq vshònøt vl gø íe. Tìløp Yohan nø Eliyaò nøt mvcø̀n vjv́ng laq yà taqkèní shvbóng shvmvtshì nø gvray mòngkà dvshvng yv̀ngà. Wervt nø gvray kaq noqshàì we rvcv́ng cèrì shvngbe tìløp Yohan nvng Eliya maqò nøt mvcø̀n vjv́ng laq yà cv̀nshàì nø zúnshìlv́m dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdvm gvray mòngsvl lòng laq tuq daq.